Oke teman-teman, kita dapat sepasang nih. Nah ini jantan, nah ini betinanya. Oke mantap. Ini akan langsung kita rilis lagi ya. Oke, kita rilis lagi dengan ini kakak opa. Kita rilis lagi. 1, 2, 3. Oh ya, jangan lupa dukung terus channel kami dengan cara like, comment, dan subscribe. Oke, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita rilis 1, 2, 3. Bawah. Mantap. Mana dia?